අයිබෝවන් සියලු දෙනාටම අද 5 වෙනිදා පෙබරවාරි මාසේ අද අපේ හවස සුපුරුදු මීටින් එක කොටස් දෙකකින් තියෙන්නේ. පැයක් විතර අපි මම අපේ ක්‍රියාකාර වැඩ ගැන පොඩි විග්‍රහයක් කරනවා පැයක් විතර. ඊට පස්සේ දෙවෙනි කොටස කරන්නේ වැඩියෙන්ම ටීචර්ස්ලා සඳහා ඉගෙනීම කටයුත්තක් හැටියට. එතකොට දැන් තියෙන ලංකාවේ සිටුේෂන් එක බැලුවොත් අපි අපේ වෙබ්සයිට් එකේ දාලා තියෙනවා පෙටිෂන් එකක්. ඒ පෙටිෂන් එක අසං කරන්න කියලා තියෙන්නේ ඒකේ අපි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ මේක අපි සුප්‍රීම කෝට් එකට ගෙනියන්න පුළුවන් වෙයි කියන එක තමයි බලාපොරොත්තුව. ඒ බලාපොරොත්තුව සඳහා වැඩියෙන්ම අපි සුප්‍රීම කෝට් එකට යන්න නිසා අපේ පෙටිෂන් එක ඔතෙන්ටික් ඩොකියුමන්ට් එකක් වෙන්න ඕනේ. ඒ නිසා ඒක සයින් කරන අයට තමගේ නැෂනල් ID එක පාවිච්චි කරන්න වෙනවා. මොකද ඔතෙන්ටිකේටඩ් ඩොකියුමන්ට් එකක් නැතුව අපිට සුප්‍රීම කෝට් එකේදී තැනක් ලබා ගන්න බැරි වෙන්න ඉඩ තියෙන නිසා. ඉතින් ඒක නිසා මේ පෙටිෂන් එක දැන් අපි ලොන්ච් කළා මාස දෙකක් විතර වෙනවා. දැනට 300ක් පමණ ප්‍රමාණයක් අත්සන් කරලා තියෙනවා. ඒ වුණාට අපිට ඊට වඩා ප්‍රමාණයක් අවශ්‍යයි. අපිට හිතෙනවා මේකෙන් ලොකු ඉදිරියට යෑමක් කරගන්න පුළුවන් වෙයි කියලා. එතකොට මේ පෙටිෂන් එකේ අයිටම්ස් 4යි 5යි. ඒකේ අයිටම්ස් ඔක්කොම 12ක් තියෙනවා. වෙලා තිබුණොත් මම ඒක ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරන්නම් මේ කතා කරන ටිකේ අන්තිමේදී. ඒ වුණාට මේ අයිටම්ස් 4යි 5යි ගැන මේක මොකක් නිසාද අපි ඇතුල් කරේ කියන එක විස්තර කරන්න තමයි මගේ බලාපොරොත්තුව. එතකොට මේ කතාව දැන් මේ ජනවාරි 30 වෙනිදා පත්තරේ තිබුණ එක. Despite the economic crisis, Treasury allocates billions for offices of President, Prime Minister, Minister. දැන් ලංකාවේ වියදම අඩු කරන්න අවශ්‍යතාවයක් තියෙන කාලෙක economic crisis එකක් තියෙන කාලෙක ගොඩක් අය බොහොම අමාරුවෙන් ජීවත් වෙන කාලෙක මෙච්චර මුදල් ප්‍රමාණයක් මේ politiciansලා වෙනුවෙන් වෙන් කරපු කොහොමද කියන එකට ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. ඉතින් මේකේ බලාගෙන යනකොට දැන් ප්‍රෙසිඩන්ට් මේ 2023 වෙන් කරලා තියෙන මුදල් ප්‍රමාණය. ඉතින් ඒක 2022ටත් වැඩිය වැඩි. එතකොට ප්‍රයිම් මිනිස්ටර්ට වෙන් කරලා තියෙන මුදල් ප්‍රමාණය. ඒගොල්ලන්ට දැන් කොච්චර තියෙනවද? දැන් travel expenses කිව්වොත් ප්‍රෙසිඩන්ට්ට තියෙනවා 86 මිලියන් වෙන් කරලා. ඉතින් ඒ වගේ ගණන් බලනකොට අනිත් එක තමයි මේ ඔෆිසර්ස්ලාගේ ලීඩර්ස් කැබිනට් මිනිස්ටර්ස් කොච්චර වෙන් කරලා තියෙනවද. ඉතින් මෙතරක් මුදල් ප්‍රමාණයක් වෙන් කරලා තියෙනකොට මේ රටේ ප්‍රශ්නේ තියෙනකොට මේ දෙක සැසඳෙන්නේ නැහැ. දැන් අපි ගෙදරක සාමාන්‍යයෙන් මුදල් වෙන් කරනවා නම් අපේ මේ නෑදෑයන්ට අඩුපාඩුකම් බඩගිනිකම් තියෙනවා නම් ඒවට කරනවා මිසක් වෙන වැඩ පුළුවන් තරම් අඩු කරන්න බලන තත්ත්වයක් තියෙන වෙලාවක මෙහෙම ආණ්ඩුව කරන්නේ කොහොමද කියන එක තමයි අපි පොඩ්ඩක් කියලා බලන්න ඕන. ඉතින් ඒ නිසා තමයි මේ අපි item 4 and 5 එක ගැන පොඩ්ඩක් ඩිස්කස් කරන්න කැළුවේ. ඒ අතරේ දැන් මේ වගේ දේවල් වලට දැන් ඊයේ තියුණ අපේ නිදහස් දිනයේ සැමරීමට colossal waste marks Sri Lanka 75th year of independence. මේකත් මේ public report එකක් මෙච්චර සල්ලි ප්‍රමාණයක් වියදම් කරලා ඇයි අපි මේ celebrations තියන්නේ කියන එකත් ප්‍රශ්නයක්. එතකොට මේකේ බලාගෙන යනකොට මේ අතරේ මේකේ පේනවා අපිට lack of political insight to the economic crisis in Sri Lanka. ඒ කියන්නේ අපේ politiciansලට අපේ මේ economic crisis එකේ තියෙන ප්‍රශ්න දැනෙන්නේ නැති තත්ත්වයක් තියෙනවා. මේ plight of the poor. වඩියෙම දුප්පත් අයට තියෙන අමාරුකම් බලන්න. බලාගෙන ළමයින්ට කන්න නැහැ. එතකොට job opportunities නැහැ. එතකොට corruption තියෙන විදිහටම කෙරීගෙන යනවා. medicines නැහැ ස්පිරිතාලවල වල. facilities තියෙන නැහැ hospitals. මේ hospitals වලත් නැහැ ඉස්කෝලවලත් නැහැ. එතකොට brain drain එකකුත් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ලංකාවේ සර්විස් එකක් කරන්න පුළුවන් අය පුළුවන් තරම් බලනවා රටෙන් පිට වෙන්න. මොකද ඒ රටේ ජීවත් වෙන්න අමාරුකමක් තියෙන නිසා. එහෙම නැත්නම් ෆියුචර් එකක් නැහැ කියලා ගොඩක් අයට හිතිලා තියෙන නිසා. ඉතින් මේ වගේ තත්ත්වයක් යටතේ මෙහෙම දේවල් කරන්නේ කොහොමද කියන එක තමයි අපිට තේරෙන්නේ නැත්තේ. ඒකට කොහොමද මේ ආණ්ඩුව ගියේ කියන එකත් දැනගන්න එක හොඳයි. එතකොට මේ item 4 and 5 දෙකේ තියෙන්නේ මේ petition එකේ item 4 and 5 දෙකේ තියෙන්නේ එකක් තමයි establish independent judiciary and police services
and make everyone equal before the law. ඒ කියන්නේ ස්වාධීන වූ අධිකරණ සහ පොලිස් සේවාවන් ස්ථාපනය සහ සෑම දෙනෙකු නීති ඉදිරියේ සමාන බව තහවුරු කිරීම අවශ්‍යයි කියන එක තමයි 4 වෙනි එකෙන් තියෙන්නේ. 5 වෙනි එකේ අපි කියන්නේ establish independent commissions for civil administration, central bank, election services, judiciary services, bribery prevention and government auditing. ඒ කියන්නේ රාජ්‍ය පරිපාලන මහ බැංකුව මැතිවරණ සේවා, අධිවරණ සේවා, අල්ලස් වැළකීම සහ රජයේ විගණන සඳහා ස්වාධීන කොමිෂන් ස්ථාපිත කිරීම. ඒ කියන්නේ මේ අපි හදන්නේ මේ රට වැරදිලා තියෙන තැන් හරි ගස්ස ගන්න මේ පෙටිෂන් එකෙන් හරි ගස්සන්න අමාරුයි. පෙටිෂන් එක සුප්‍රීම කෝර්ට් එකට ගිහිල්ලා අපිට රෙෆරන්ඩම් එකක් ලබා දුන්නොත් ඒ රෙෆරන්ඩම් එකේදී ඡන්දය ලැබෙන ප්‍රමාණය හැටියට මේවා අපේ කොන්ස්ටිටියුෂන් එකට ස්ථාපිත කරන්න පුළුවන් වෙයි කියන පරමාර්ථය ඇතුළත තමයි මෙම පෙටිෂන් එක අපි කරගෙන යන්නේ. එතකොට මේ පබ්ලික් ස්ටේට්මන්ට් එක පොඩ්ඩක් අහන්න. මේක ඇහුවනම් තමයි මට හිතුනේ අපි මේක ඩිස්කස් කරන්න ඕනේ කියලා මේ ගවර්න්මන්ට් මිනිස්ටර් කෙනෙක් කතා කරන විදිහ. අශෝක අබේසිංහ මන්ත්‍රීතුමා කියනවා වර්තමාන වෙළඳ අමාත්‍යතුමා කියනවා මහින්ද රාජපක්ෂ හොරකම් කරපු මුදල් බිලියන 18ක් ඇමරිකානු ඩොලර් බිලියන 18ක් එතන තියෙනවා. මේ මම කිව්වා කියලා. මේ වගේ මහ පොළොව ඌලන්නේ නැති බොරු ප්‍රසිද්ධියේ කියන්ට කියලා මේ පිරිසට යම් කිසි පාර්ශ්වයක් විසින් කියලා දෙනවා. ප්‍රසිද්ධියේ බොරුවක් දිගින් දිගටම කියන්නේ. දැන් මම කිව්වා කියලානේ කියන්නේ. මම දැන් එතුමාට අභියෝග කරනවා. මම කිව්වේ කවද්ද? කොතනදද? ලිඛිත හෝ මුද්‍රිත සාක්ෂියක් තියෙනවා. එහෙම එකක් මම කීවනම් ඒ වගේ මහ පොළොව හුලන්නේ නැති බොරුවක් මම මේ පාර්ලිමේන්තුවේ ඉන්න වටින්නේ. මම නොකියපු එකක් එතුමා කිව්වනම් එතුමත් මේ ශ්‍රී ලංකා පාර්ලිමේන්තුව නියෝජනය කරන්න තරම් සුදුස්සෙක් නෙමෙයි. එනිසා මේ ගණදෙනුව ප්‍රසිද්ධිය බේර ගන්න ඕන. මෙහෙම මහ පොළොව උහුලන්නේ නැති බොරු කන්දරාවක් මිනිස්සුන්ගේ අටමස්ලේ නාරවලට කාවද්දලා. ඒ තුලින් වෛරයේ මුසුවිච්ච දේශපාලනයෙන් රටක් ආණ්ඩුකරණය කරන්න බෑ. හින්ද රාජපක්ෂ සතුව විදේශ බැංකුවල තියෙනවා ඇමරිකානු ඩොලර් බිලියන 18ක්. ඇමරිකානු ඩොලර් බිලියන 18ක් කියන්නේ ලංකාවේ රුපියල් බිලියන 2466ක්. මේ සංදි ටික කියන්නේ මොන කන්ටේනර් වල කොච්චර ඉඩ ප්‍රමාණයක් ඕනද? මේ සංදි ප්‍රමාණය ගණින්න ගණින්නේ කොහොමද? නාමල් රාජපක්ෂ මන්ත්‍රීතුමා විවාහ වෙලා දරුවෝ ලැබිලා ඒ දරුවන්ගේ දරුවෝ දිගටම ගන්නත් මේ සංදි ප්‍රමාණය ගැනලා ඉවර කරන්න බෑ. දැන් මේ කියන කතාව අපි පොඩ්ඩක් අහලා පොඩ්ඩක් ඒක විශ්ලේෂණය කරලා බලමු වෙන රටක වුණොත් කොයි විදිහද වෙන්නේ කියලා. දැන් මිනිස්ටර් කෙනෙක් ඇලිගේෂන් එකක් කරනවා in public statement එකක් දෙනවා. ඊට පස්සේ දීලා ඒක ඊට පස්සේ later deny කරනවා එහෙම එකක් කිව්වේ නෑ කියලා. that the prime minister ගේ offshore account එකක $18 billion තියෙනවා කියලා. දැන් මෙහෙම දැන් වෙන රටක මේ වගේ එකක් මෙහෙම කතාවක් කරන්න බෑ. පළවෙනි එක දැන් මේ වගේ එකක් කිව්වහම public misleading statement එකක් නේ කරන්නේ. එතකොට ඇත්ත වෙන්නත් පුළුවන් බොරු වෙන්නත් පුළුවන්. ඒ කොහොම වුණත් ඒක crime එකක්. දැන් මේ වගේ බොරුවක් කියන එක crime එකක්. හැබැයි පොලිසියෙන් ඒ ගැන කතාවක් මුකුත් නැහැ. ඒක කොහොමද මේක පොලිසිය සද්ද නැතුව මෙතන ඉන්නේ. එතකොට දැන් මේ වගේ එකක් කතාවක් කිව්වහම tax departments දැන් වෙන රටක තියෙනවා tax departments activate වෙනවා. ඒගොල්ලෝ බලනවා කොහොමද මේ වගේ මුදල් ප්‍රමාණයක් මෙහෙන් යවුවේ? ඇත්තට එහෙම එකක් තියෙනවද නැද්ද? ඒක බලලා මේක ක්ලියර් කරලත් දානවා. එහෙම කරනවා එහෙම එකක් නැත්තම්. එතකොට tax departments මෙහෙම කතාවක් කරන එකක් ඉන්ක්වයරි එකක් කරුණෙත් නැහැ. එතකොට දැන් ලංකාවේ අපි දන්නවා පොඩි සාමාන්‍ය කෙනෙක් අපි travel කරන්න ගියත් මොකකට ගියත් ඩොලර් 500ක් ගන්න තියෙන අමාරු. එතකොට මොකද හැම රටේම ඒ වගේ නීති තියෙනවා. මුදල් Tamanට අවශ්‍ය තරම් රටෙන් එළියට ගෙනියන්න බෑ. රටෙන් දෙන ප්‍රමාණයක් විතරයි එළියට ගෙනියන්න පුළුවන්. එහෙම නැතුව කරනකොට ඒකට කියනවා money laundering කියලා. ඇතුළට එන එක හරි එළියට යන හරි
ඉතින් මේ වගේ මුදල් ප්‍රමාණයක් කොහොමද එළියට ගියේ කියන එක මේ මනි ලොන්ඩරින් කියන එකටත් ඇතුල් වෙනවා. එතකොට මනි ලොන්ඩරින් නම් ඒක බැංක්ස් වලින් එහෙම නැත්නම් ලීගලි ඒක ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්න පටන් ගන්න ඕනේ. කරලා ඒක එක්ක ක්ලියර් කරන්න ඕනේ. එහෙම නැත්නම් ඒක ප්‍රූව් කරන්න ඕනේ. මේ දෙකම නැතුව කිසිම කතාවක් නැහැ. හරි. එහෙමත් හරි. දැන් මේක පාර්ලිමේන්තු එකේ වෙච්ච දෙයක් ගැන කතා කරන්නේ. ඉතින් පාර්ලිමේන්තු එකේ නීතිය පිළිපදින්නේ නැති තත්වයක් ඇති වුණා නම් කෝඩ් ඔෆ් කන්ඩක්ට් එකක් තියෙනවා. ඒක ස්පීකර් පාර්ලිමේන්තු එකේ මේක අහන්න ඕනේ. එක්ක මේක හොයන්න ඕනේ. එහෙම එකකුත් නැහැ. ඒකත් සයිලන්ට්. එතකොට දැන් මේ වගේ එකක් බ්‍රයිබරි එකක්ද කියලා බලන්න. බ්‍රයිබරි කමිෂන් එකටත් යුතුයකමක් තියෙන හොයන්න. දැන් එහෙම එකකුත් නැහැ. එහෙම නැති වුණත් මේකේ අනිත් පැත්ත බලන්න. දැන් මේක බොරුවක් නම් මේක කියන්නේ. එතකොට ප්‍රයිම් මිනිස්ටර් පුළුවන් ප්‍රයිම් මිනිස්ටර්ගේ නම ගත කරන්න මෙහෙම කිව්වා කියලා ඩිෆමේෂන් එකක් කෝල් කරන්න. එහෙම එකකුත් නැහැ. ඉතින් මේක එහෙමනම් මේක ෆේක් නිවුස් වෙන්නත් පුළුවන් නැති වෙන්නත් පුළුවන්. ඒක ගැන ඉන්වෙස්ටිගේෂන් එකකුත් නැහැ. එතකොට ජුඩිෂරි එකට අපි කිසිම ප්‍රොමෝෂන් එකක් ගෙනිච්ච නැත්නම් කවුරුවත් කම්ප්ලේන් එකක් කරේ නැත්නම් ජුඩිෂරි එකට ඇක්ෂන් ගන්නත් බෑ ඇත්ත වුණත් බොරු වුණත්. දැන් මේ වගේ තත්ත්වයක් තියෙනකොට කොහොමද මේක වෙලා තියෙන එක තමයි හොයන්න. දැන් මේ වගේ බලනකොට එතකොට දැන් මේ තව පබ්ලිකේෂන් එකක් මේක 2021 ජූනි මාසෙ තිබිච්ච එකක්. ශ්‍රී ලංකාවේ ෆ්‍රී ස්පීච් ගැන කතා කරනකොට කියනවා Sri Lankans posting information deemed false on social media face arrest without warrant. එතකොට මේක තමයි රටේ නීතිය. ඒ කියන්නේ මොනවා හරි බොරු ෆේක් නිවුස් එකක් සෝෂල් මීඩියා වල දැම්මත් ආණ්ඩුව ඇරෙස්ට් කරන්න පුළුවන් කියන එක තමයි මේ කිව්වේ. එතකොට මේ ඒව බලන්න ශ්‍රී ලංකා මේ ළඟදී තිබුණේ මේක ජනවාරි මාසේ ශ්‍රී ලංකා activist arrested for posting a critical comment of Independence Day on Facebook. අරගලේ activist arrested over Facebook post. එතකොට මේ කෙලින් කතා කරලා නෙමෙයි මේ Facebook කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් මේ public document එකක්වත් නෙමෙයිනේ. එහෙම ලියපු අයත් arrest කරලා තියෙනවා. එතකොට man arrested over threatening Facebook post. එතකොට Sri Lankan government endorses arrest and detention on a YouTube post. දැන් මේ වගේ කරන ඒවා කට්ටිය මෙහෙම arrest කරලා තියෙනවා මේ රටේ වෙලා තියෙනවා. එහෙම තීද්දී දැන් මෙහෙම public statement එකක් කරපු මිනිස්ටර් කෙනෙක්ද කිසිම action එකක් නැතුව මේ රටේ යන්නේ කොහොමද කියන එක තමයි question එක. දැන් ඒක තමයි අපි මේ විශ්ලේෂණය කරන් යන්නේ. එතකොට මේක බලනකොට පේන උඩින් බලනකොට පේන මේ law and order කියන එක එක levels වලින් තමයි apply වෙන්නේ කියන එක පේනවා. දැන් ඇත්ත ideal democratic situation එක අපේ government එක තියෙනවා. ඒ government එකේ treasury එක තියෙනවා. ideal situation එකද ministers-ලා ඉන්නවා. දැන් ministers-ලා ඉන්නවා. ඒගොල්ලෝ agriculture department එක හරි health department හරි වෙන department වලට minister කෙනෙක් ඉන්නවා. minister කෙනෙක් ඉන්නේ මේ ආණ්ඩුවේ හදන policy හදනවා ආණ්ඩුවේ. ඒ policies ක්‍රියාත්මක කිරීමට ඒ දැනුම agriculture department එකට ඒකට ගෙනීමත් එතකොට department එකෙන් යෝජනා කළේම parliament එකට ගෙනහිල්ලා policies හැටියට මේ approve කරන්න පුළුවන්ද කියන එකත් බලන අතරෙම මේ money shunting එක කරෙන්නෙත් මිනිස්ටර්ගේ මාර්ගෙන්. කොච්චර money මේ department එකට ලැබෙනවද කියන එක තේරෙන්නේ මිනිස්ටර් යෝජනා කරන විදියට. එතකොට මිනිස්ටර්ගේ role එකක් තියෙන්නේ මේ government එක්ක මේ department එකේ අවශ්‍යතාවයන් liaise කරන එක තමයි මිනිස්ටර්ගේ role එක. එතකොට මිනිස්ටර් එහෙම හිටියට එතකොට හැම department එකකට ඉන්න permanent secretary කියලා කෙනෙක්. දැන් මේ ideal situation එකේ මේ permanent secretary මොකද මේ permanent කියන වචනේ පොඩ්ඩක් අපි හොයලා බලමු. දැන් permanent secretary කියන්නේ a permanent secretary, also known as principal secretary, is the most senior civil servant of a department or ministry charged with running the department or the ministry's day-to-day activities. Then permanent secretary තමයි department එකේ in charge. එයා හැබැයි මේ පිටින් ආපු කෙනෙක් නෙමෙයි. එයා ඒ department එකේම ඉඳපු senior officer කෙනෙක්. ඒ department එකේ පත් කරන න්‍යාය පත්‍රය අනුව පත් වුණු කෙනෙක්. එතකොට මේ permanent secretary මේ department එක වැඩ කරන්නේ කොහොමද? මේකේ වැඩ මොනවද කරෙන්න ඕනේ? මොකද්ද හරි දේ කියන එක permanent secretary දන්නවා. එතකොට permanent secretaries are non-political civil service chief executives. ඒගොල්ලෝ non-political
government departments or ministries are in the highest level officer who generally hold their position for a number of years. Thus, that is why I call permanent at a ministry as distinct from changing political secretaries of state to whom they report and provide advice. So permanent secretaries like කියන්නේ politically appointed අය නෙවෙයි. ඒගොල්ලෝ ඒ chief executives ඒගොල්ලෝ ඒ department එක වැඩ කරන හැටි හොඳට තේරුමක් තියෙන අය ඒගොල්ලෝ තමයි එතන ඉන්නේ. එතකොට permanent secretary ගේ කටයුත්ත තමයි they supports the government in developing, implementing and communicating its policies. ඒ කියන්නේ පාර්ලිමේන්තුවේ approve වෙච්ච policies ගැන කතා කරලා ඒව implement කරන එක තමයි permanent secretary ගේ එක වගකීම. එතකොට permanent secretaries are collectively responsible for supporting proper and effective decision making, the implementation of the government's cross-cutting and department priorities, and efficient use of resources. ඉතින් මේ ඔක්කොගෙටම permanent secretaries ලොකු වගකීමක් තියෙනවා. So එතකොට අන්තිමට බලනකොට permanent secretaries are the pillars of government service integrity. ඉතින් මේක government එක හරියට වැඩ කරෙන්න මේ permanent secretaries ඉතා වැදගත්. එතකොට දැන් minister ඉන්නවා. permanent secretary කෙනෙක් ඉන්නවා. permanent secretary කියන්නේ senior civil servant කෙනෙක්. Experience within the same department, promoted by department scheme, not politicians. Implements policies, not willy-nilly decisions. එතකොට එහෙම තමයි permanent secretary. හැබැයි දැන් මිනිස්ටර්ස්ලා මාරු වෙනවා. මිනිස්ටර්ස්ලා මාරු වුණාට permanent secretary මාරු වෙන්නේ නැහැ. ඒක තමයි දැන් අපේ හොඳ ඩෙවලොප් වෙන රටවල් වල government කර implement කරපු policy එක මාරු වෙන්නේ නැහැ. මිනිස්ටර් මාරු වුණාට. එතකොට තව මිනිස්ටර්ස්ලා එන්න පුළුවන්. ආවට permanent secretary මාරු වෙන්නේ නැහැ. policies government එකේ parliament එකෙන් තීරණය කරපු ඒවා ඒ විදිහට ක්‍රියාත්මක කරගෙන යනවා. ඒවා අඩු කිරීමක් වැඩි කිරීමක් නැහැ. මේක තමයි අපේ ideal situation එක. හැබැයි අපිට දැන් වෙලා තියෙන්නේ මේ permanent secretary කියන එක not permanent anymore. මේක ඉතින් කාලයක් තිස්සේ මේ නීති පද්ධතිය වෙනස් කිරීමෙන් politicians ළම කරපු දෙයක්. දැන් ඉන්න permanent secretaries ලා parachuted. ඒගොල්ලෝ politicians ලට කැමති කෙනෙක් එතෙන්ට දාගන්න. එතකොට දැන් politician මොන පාටි එක වුණත් ඒ පාටි එකේ කෙනෙක් තමයි මේ permanent secretaries ඉන්නේ. ඒගොල්ලෝ දැන් වැඩ කරන්නේ ටිකක් private secretaries ලා හැටියට. No experience within the department. සමහර අයට department එක ඇතුලේ කියන experience එකක් ඇත්තෙම නැහැ. Not promoted by appointed but appointed by politicians. Politicians ලා මේගොල්ලෝ පත් කර ගන්නවා. එතකොට implements political instructions, not policies. දැන් private secretary වගේ දැන් එතකොට minister කියන එක තමයි permanent secretary කරන්නේ. එතකොට මේ policy එකකට adherence එකක් නැහැ. එතකොට කොහොමදත් policy එකක් maintain වෙන්නේ නැහැ. minister මාරු වුණ ගමන් permanent secretaries මාළු වෙනවා. මොකද ඒගොල්ලන්ට කැමති කෙනෙක් දා ගන්නවා. ඒගොල්ලන් කියන දේක් කරන loyal situation එකක් තමයි එතන තියෙන්නේ. එතකොට මෙහෙම මාරු වුණාට මේ නිසා දැන් වෙලා තියෙන්නේ අපි policies implement කරන එකක් වෙන්නේ නැහැ. මිනිස්ටර් පාර්ලිමේන්තු එකේ කියන ඒවා ගිහිලා කියනවා මිනිස්ටර්ට ඉන්න permanent secretary දැන් loyal secretary කෙනෙක් වෙලා. එතකොට department එකේ මිනිස්ටර් instructions දෙනවා කරගෙන යනවා. එතකොට මේ corruption එකට limit එකක් නැහැ. ඉතින් මේක තමයි දැන්ට වෙලා තියෙන්නේ. එතකොට තමයි මේ වගේ දේවල් වලට සල්ලි වේදම් කරන්නේ ඕන දෙයක් කරන්න පුළුවන්කම තියෙන්නේ. මොකද කිසිම policy එකක් implementation එකක් නැති නිසා. එතකොට මේ petition එකේ දැන් 4යි 5යි කියන එකට රීසන් එක මම කියලා දුන්නා. මොකද අපි මේ permanent secretary ගාගේ අඩුපාඩුවක් තියෙන නිසා. ඒක ඇති වෙලා තියෙන්නේ constitution එකේ මාරු වෙච්ච නිසා. ඉතින් දැන් අපි මේක ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරන්න කැමතියි. මම අනිත් අයගේ අදහස් ලබා ගන්න ඉස්සෙල්ලා පුළුවන් නම් අනිත් petition එකේ තියෙන කොටස් ටිකත් අපි කියලා දෙනවා. ඒකේ ඔක්කොටම 12ක් තියෙනවා. දැන් මේ අපේ website එකේ home page එක. මේ home page එක පහළට යනකොට මේ petition එකේ තියෙනවා. start our petition කියලා. දැන් මේක මෙතන click කරොත් petition එක තියෙනවා. People's petition demanding a referendum. මේක අපි referendum එකක් ලබා ගැනීමට තියෙන petition එක. ඒක ශේෂ්ඨාධිකරණයට තමයි අපි යොමු කරලා තියෙන්නේ වැඩිපුරම. එතකොට මේ පොඩි purpose එකක් අපි මෙතන explain කරලා තියෙනවා. අපගේ ව්‍යවස්ථාවට ශ්‍රී ලාංකිකයන් විසින් අනුමත කරන ලද අපගේ ගුණාංග ස්ථාපනය කරන ලෙස තරයේ ඉල්ලා සිටමු. මේ ජනමත විචාරණ ශ්‍රී ලංකාවේ
පුනර්ගමනයට මූලික වන අතර අපි ශ්‍රී ලාංකික පුරවැසියන් ලෙස ජනමත විචාරණයක් මාස 3 කාලයක් තුළ පවත්වන ලෙස තරයේ ඉල්ලමු. මෙම කටයුතු සිදු වී යුත්තේ වරින් වර වර්තමාන ව්‍යවස්ථාවේ යහපත් පාලනය සඳහා අධීක්ෂණයන් සහ තුලනයන් දේශපාලකයන් විසින් දේශපාලනයන්ට අවශ්‍ය ලෙස ඉවත් කිරීම නිසායි. එතකොට හේතුකුත් කියලා තියෙනවා. එතකොට මේකේ petition එකේ who can sign it? Sri Lankan citizens living anywhere in the world age 18 and over can sign this petition. එතකොට මේ අඩංගු වෙන්නේ මොනවද? The proposed referendum has 10 fundamental values. ඒ කියන්නේ මේ petition එක අපි දක්වලා තියෙනවා 10 fundamental values of Sri Lankans and 2 programmatic revisions that may be necessary. එතකොට අපි මේ ජනමත විචාරණය ඉල්ලන්නේ මේක මේ විදිහට පැවැත්වුවොත් කතරේ දැම්මොත් 12 item 12ට අපිට දැනගන්න පුළුවන් මොන එකකටද 150කට ලැබෙන්නේ ඒක එතකොට constitution එක implement කරන්න කියන එක තමයි අපි ඉල්ලන්නේ. එතකොට මේකේ මේ yes and no කියන එක විතරයි තියෙන items. එතකොට මේකේ බැලුවා. මේ petition එකේ තියෙනවා items 12ක්. ඒ items 12යි තියෙනවා පළවෙනි දේ. දැන් basic human rights කිව්වම human rights United Nations වලින් define කරලා තියෙනවා 30ක්. ඒ 30න් මම හිතන්නේ 5ක්වත් අපි හරියට පිළිගන්නේ නැහැ. ඉතින් ඒක නිසා අපිට තේරෙනවා මොකද United Nations වල අපිට මේ තරම් ප්‍රශ්න තියෙන කියලා. අපි ඉතින් මෙහෙ කතා කර ඉන්නවා ඇත්ත සත්‍ය හොයන්න නැතුව. එතකොට මේ basic rights 30ම තියෙන්නේ freedom of speech මේ එතකොට the equal rights equal so on so එක 30ක් තියෙනවා. ඒක අපිට වෙන දවසක ඕනනම් අපිට පෙන්වන්න පුළුවන්. මීට ඉස්සෙල්ලා මම පබ්ලිකේෂන් එක කරලා තියෙනවා ඒ ගැන. ඒ 30ම අපේ constitution එකේ තියෙනවා නම් අපි ඒක පිළිගන්න ඕනේ. දැන් අපේ constitution එක කවදාවත් referendum එකක් මිනිස්සුන් විතර අපේ පාර්ලිමේන්තු එකෙන් approve කරා මිසක් 2/3 majority හැටියට කවදාවත් අපේ තියෙන constitution එක referendum එකෙන් approve වෙච්ච එකක් නෙමෙයි. ඒ කියන්නේ ඒක primarily referendum එකෙන් වුණා නම් මීට වඩා ගොඩක් හොඳයි කියන හින්දා අඩුම ගානේ මේ ටිකවත් අපේ constitution එක අතුල් කරන්න කියන එක තමයි අපි මේ referendum එකෙන් ඉල්ලන්නේ. එතකොට 30 human basic rights. එතකොට මේකේ embrace diversity and merit based appointments eliminating discrimination based on race, gender, religion or disability. and අපේ තියෙන මේ බෙදීම ඕන තරම් තමන් දැකලා ඇති. ඉතින් මේක අපිට නීතියෙන් නැති කිරීමට නම් අපි diversity and merit based appointment. ඒ කියන්නේ merit based කියන්නේ දැන් කවුරු හරි ජොබ් එකකට ගන්නවා නම් ඒකේ තියෙන ඕන selection procedure. එහෙම නැත්නම් කාටවත් කැමති විදියට මම මෙයාට කැමතියි කියලා ගන්න නෙවෙයි. ඉතින් ඒ වගේ selection procedure එකක් තියෙන්න ඕනේ. හැමෝටම equally සලකන්න ඕනේ. මේවා developed countries වල තියෙන නීති. ඉතින් ඒක අපේ constitution එකේ තියෙන්න ඕන අපිට develop වෙන්න අවශ්‍ය නැහැ. එතකොට අනිත් එක තමයි establish a common Sri Lankan identity. දැන් අපේ ශ්‍රී ලංකන් කියන නම හරියට පාවිච්චි වෙන්නේ නැහැ. දැන් ඇමරිකන් බැලුවොත් ගොඩාක් අය ඉන්නවා වෙන වෙන races. ඒ කියන්නේ වෙන වෙන රටවල් වලින් ආපු මෙක්සිකන් අය ඉන්නවා, ෆ්‍රෙන්ච් අය ඉන්නවා, ස්පැනිෂ් අය ඉන්නවා. ඒගොල්ලෝ කියන්නේ නැහැනේ අපි ස්පැනිෂ් අපි මෙහෙම කියලා කියන්නේ නැහැනේ. ඒගොල්ලෝ කියන්නේ ඇමරිකන් කියලා. ඉතින් ඒ වගේ තමයි ඉන්දියන් කට්ටියත් කොච්චර ඉන්නවද? කොහොම හිටියත් ඒගොල්ලෝ කියන්නේ අපි ඉන්දියන් කියලා. ඉතින් අපි ශ්‍රී ලංකන් කියන අයත් අපි ශ්‍රී ලංකන් කියන්න පුරුදු වෙන්න ඕනේ. මොකද එහෙම තත්ත්වයක් තාම ඇති වෙලා නැහැ. ගොඩක් අය කියයි අපි සිංහල කියයි, දෙමළ කියයි, බර්ගර් කියයි. එහෙම තමයි අපි කතා කරගෙන යන්නේ. එතකොට judiciary and police services කොහොමදත් independent වෙන්නේ නැතුව අපිට මේ equal situation එකක් ලබා ගන්න බෑ. ඉතින් ඒකත් අපේ අවශ්‍යතාවයක් හැටියට තමයි අපි ඉල්ලන්නේ මේ referendum එක. එතකොට ඒ පස්වෙනි එක අපි දැන් මේක හඳුනන මම මේ presentation එක කරේ establish independent commissions for civil administration very important, central bank very important. මොකද ඒක තමයි central bank independent නැති හින්දා තමයි මේ විදිහට අපි සල්ලි print කරන්නයි ණය ගන්නයි පුළුවන් වෙලා තියෙන්නේ. election services, judiciary services, bribery prevention and government auditing. So ඉතින් මේ ටික ඒ විදිහටම කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ limit the tenure of elected position including those of politicians to 4 years. The elected positions 4 years වලට limit කරන්න කියන්නේ 4 years යනකොට ඡන්දෙ දීපු ප්‍රමාණය election base එක වෙනස් වෙනවා. ඒ කියන්නේ base එක වෙනස් වෙනවා. දැන්
සාමාන්‍ය ඉලෙක්ෂන් එකක් ගත්තොත් ජෙනරල් ඉලෙක්ෂන් එකක් අවුරුදු 4ක් යනකොට ඡන්දේ දීප කට්ටිය කීප දෙනෙක් මැරිලා. අලුත් අය අවුරුදු 4ක කට්ටිය අවුරුදු 18ට වැඩිය වයස වැඩි වෙලා. එහෙම වුණාම වෙන්නේ ඉලෙක්ෂන් බේස් එක වෙනස් වෙනවා. එතකොට අවුරුදු 4කට විතර යනකොට 10%ක් විතර ඒ ඉලෙක්ෂන් බේස් එක වෙනස් වෙන නිසා තමයි අවුරුදු 4කට සැරයක්වත් ඡන්දයක් ඉලෙක්ටඩ් පොසිෂන්ස් වලට තියෙන්න ඕන කියලා කියන්නේ. එතකොට අනිත් එක තමයි මේ ගවර්න්මන්ට් bear social responsibility. දැන් හැම රටකටම හැම කම්පැනි එකකම social responsibility කියලා එකක් තියෙනවා. ඒක අපේ ඊටාම වැදගත් අවශ්‍යම දේවල් තමයි. දැන් pregnant ladies ලට මොකක් හරි social responsibility එකක් තියෙන්න ඕනේ. දැන් වෙන රටවල් වල pregnant අයට ලැබෙනවා පොඩි allowance එකක්. එතකොට වයස්ගත පුද්ගලයන් ඒගොල්ලන් කියන්නේ ගොඩක් වයසට ගිය පෙන්ෂන් එකක් තියෙනවා මේ රටවල් වල තියෙනවා ස්ටේට් පෙන්ෂන් කියලා එකක්. ඒ කියන්නේ ස්ටේට් පෙන්ෂන් එක බොහොම පොඩි ප්‍රමාණයක්. හැබැයි හැමෝටම මේක ලැබෙනවා. ඒගොල්ලෝ සර්විස් කරලා තියෙන හැටියට සමහරලාට මේ ස්ටේට් පෙන්ෂන් එක පොඩ්ඩක් වැඩි වෙන්නත් ඉඩ තියෙනවා. සර්විස් කරලා තියෙන අයට වැඩි, සර්විස් නැති අයට අඩුයි. එතකොට ළමයින්ට අවුරුදු 16 වෙනකන් හැමෝටම පොඩි allowance එකක් ලැබෙනවා. ඒකෙන් තමයි ඒගොල්ලන්ට කන්න බොන්න පුළුවන්. කොහොම හරි කාලා බීලා ඉස්කෝලේ ගිහිල්ලා ඒ වැඩ ටික කොහොම හරි කරගන්න පුළුවන්. මොකද ඒ ළමයින් වෙනුවෙන් පොඩි allowance එකක් ඒ අම්මලාට හරි තාත්තලාට හරි ගෙවනේ බලා ගන්න කට්ටිය. අනිත් එක ආබාධික පුද්ගලයන් බලා ගැනීමත් රජයේ වගකීමක් හැටියට තමයි මේ ඩෙවලොප් කන්ට්‍රීස් වල බලන්නේ. එතකොට ඒ අතරේ දැන් කාට හරි අන්එම්ප්ලොයිමන්ට් තියෙනවා නම් ඒගොල්ලන්ට ඉතින් වැඩ කරන්න පුළුවන් වුණත් අන්එම්ප්ලොයිඩ් නම් ඒගොල්ලන්ට මේ ජොබ් එකක් ලැබෙනකන් ජීවත් වෙන්න අවශ්‍ය නිසා ආණ්ඩුවේ තියෙන පොඩි ලිමිටඩ් සිස්ටම් එකක්. ඒ කියන්නේ මේ ජොබ් බැංක්ස් වලට ඒගොල්ලෝ රෙජිස්ටර් වෙලා ඉන්න ඕනේ. එතකොට ඒගොල්ලන්ට සමහරලාට ට්‍රේනින් එහෙම ඇතුළු කරපු ජොබ්ස් 3ක් හරි කීයක් හරි ඔෆර් කරනවා. ඒ එකක්වත් ඒගොල්ලෝ ගත්තේ නැත්නම් තමයි ඒගොල්ලන්ගේ allowance එක කැන්සල් වෙන්නේ. එතකන් ඒගොල්ලන් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ පොඩි අවස්ථාවක් හරි රටෙන් දෙනවා අන්එම්ප්ලොයිඩ් වැඩ කරන වයසේ ඉන්න අයට රකියක් ලබා ගැනීම සඳහා වැඩ කිරීමට. එතකොට අනිත් එක තමයි zero tolerance for bribery and corruption. දැන් bribery and corruption කියවම අපිට තේරෙන්නේ ගොඩක් වෙලාවට මේ සල්ලි වලින් කරන bribery and corruption. එහෙම නෙමෙයි. bribery and corruption කියවම ලොකු සබ්ජෙක්ට් එකක් ඒකේ. ඒ එකක්වත් tolerate කරන්න නැහැ කියන එක constitution එකේ තියෙන ඕන දෙයක්. එහෙම වුණොත් අපිට bribery and corruption නවත්ත ගන්න පුළුවන් වෙයි. අනිත් එක තමයි මේක ශ්‍රී ලංකා non-aligned secular liberal democracy. දැන් අපිට කොහොමද non-aligned කියවට non-aligned කට්ටියක් ඇත්තෙම නැහැ. වෙන embassies රටේ වෙන්න ඕන දේවල් ගැන දානවා කතාවල් කියනවා. මේ වගේ දේවල් කරන්න ඕනේ කියලා කියනවා. කිසිම ඩිස්කෂන් එකක් නැතුව මේ රටේ මේක වෙන්න ඕනේ කියලා කියනවා. ඉතින් අපි නිකන් ෆෝන් එකක්. ඒ කියන්නේ මේ වෙන රටවල් තියෙන ප්‍රශ්න වලට අපි දැන් මැදි වෙලා ඉන්න තත්ත්වයකට ඇවිල්ලා තියෙනවා. මේ ගවර්න්මන්ට් එක එක පැත්තට කොමිෂන් නිසා හරි වෙන මොනවා හරි නිසා හරි අලයින්මන්ට් එකක් දක්වන නිසා. අනිත් එක තමයි දැන් ඕනම ඩෙමොක්‍රටික් රටක තියෙනවා මේ people's right එකක්. ඒ කියන්නේ දැන් තමන් ඉලෙක්ට් කරපු පොලිටිෂියන් හරි නැත්තම් හරි මොකක් හරි ඒ කට්ටිය කෝල් බෑක් කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන අවුරුදු 5 යන ඉස්සෙල්ලා. දැන් ලංකාවේ නම් කවුරු හරි ඉලෙක්ට් කරාට පස්සේ අවුරුදු 5ක් ඉන්න පාර්ලිමේන්තු එකේ. හැබැයි කෝල් බෑක් කරන පොසිෂන් එකක් කොහොමටවත් නෑ. ඒවා ඔක්කොම කන්ස්ටිටියුෂන් එකෙන් ඉවත් වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් ඒක අපිට තියෙන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ බයි ඉලෙක්ෂන් එක. දැන් කවුරු හරි පොලිටිෂියන් කෙනෙක් අපි කියමු එක දිස්ත්‍රික්කකින් ආවා. එයා අපිට ගැලපෙන්නේ නැහැ. එයාගේ වැඩ හොඳ නැහැ කියලා රටේ ඉන්න අය තව ඉලෙක්ෂන් එකක් අවශ්‍ය නම් ඉල්ලන්න ක්‍රමයක් තියෙනවා. ඒකට අපි මේකේ දාලා තියෙන්නේ minimum of 20% voter base. දැන් voter base එකේ 10000 නගින්නේ 20% කියන්නේ 2000යි 2000ක් petition එකක් යවුවා තියෙන. ඉලෙක්ෂන් කමිටුව අපිට බයි ඉලෙක්ෂන් එකක් ඕනේ කියලා ඒක පවත්වන්න. අන්න ඒ වගේ තත්ත්වයක් තමයි තියෙන්න ඕනේ. එතකොට පොඩ්ඩක් බැලන්ස් විදියට මේ ඩෙමොක්‍රසි එක පවත්වාගෙන යන්න පුළුවන්. එතකොට ඒ ටික තමයි අපි ෆන්ඩමෙන්ටල් වැලියුස් කියලා දාලා තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ අයිටම්ස් දෙකක් තියෙනවා. ඒ දෙක තියෙන එකක් තමයි abolish executive presidency. දැන් මේක ගොඩක් අය yes කියන්න පුළුවන්, no කියන්න පුළුවන්. හැබැයි දැන් අවුරුදු 78 ඉඳලා ප්‍රෙසිඩන්සි එක දැන් තීවිලා තියෙනවනේ සෑහෙන කාලයක් අවුරුදු 50කට කිට්ටුවෙන් තියුණාට මේකේ වියදමේ හැටියට රටට වැඩක් වුණාද නැද්ද කියන එක අපි ප්‍රශ්න කරලා බලන්න ඕනේ. එක්සිකියුටිව් ප්‍රෙසිඩන්සි එක ඉන්ඩිපෙන්ඩන්ට්ලි වැඩ කරනවා නම් හොඳයි. ඒ වුණාට ඉන්ඩිපෙන්ඩන්ට්ලි වැඩ කරන්නේ නැහැ ප්‍රෙසිඩන්සි. ඒක
මොකක් හරි පැත්තක් අරගෙන තමයි වැඩ කරන්නේ. ඒක එක හේතුවක්. එතකොට මේක අපිට මේ මගේ පොඩි රටකට 22 මිලියන් ඉන්න පොපුලේෂන් එකට අවශ්‍යද කියන එකත් බලන්න ඕනේ. ඒ වියදම මේ විදිහකට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්ද කියන බලන්න. ඉතින් ඒක වුණාට මිනිස්සුන්ගෙන් අහන එක හොඳයි ජනමත විචාරණයකදී මේක කෙරෙන්න ඕනද නැද්ද කියන. දෙවෙනි එක තමයි මේ මනාප සිස්ටම් එක. අපි මනාප සිස්ටම් එක ගැන මීට ඉස්සෙල්ලා කතා කරා. මනාප සිස්ටම් එකෙන් මේ ප්‍රෙෆරන්ෂල් වෝට් සිස්ටම් එක ඩැමේජ් කරන තත්ත්වයක් ඇති වෙලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ සාමාන්‍ය ප්‍රොපෝෂනල් සිස්ටම් එකකින් එන්න පුළුවන් වෝටිං වලින් තියෙන වැදගත්කම ගොඩක් අඩු කරලා තියෙන මේ මනාප සිස්ටම් එකක් දාලා. මනාප සිස්ටම් එකක් නැති කරන්න කියන එක තමයි මේ අනිත් රික්වෙස්ට් එක. ඒ දෙක පොලිටිකල් ක්වෙස්චන්ස් දෙකක් තමයි මේකෙම තියෙන්නේ. එතකොට මේකට අස්සම් කරන්න අපිට මෙතන දාන්න ඕනේ අන්තිමට දාන්න ඕනේ ඊමේල් එකයි තමන්ගේ නැෂනල් ID කාඩ් එකක්. ඒක කරොත් තමයි මේකට අස්සම් කරන්න පුළුවන් වෙන්නේ. මේ තියෙන්නේ මෙතන email is required කියලා තියෙනවා. ඒක නිසා තමයි තියෙන්නේ. අපිට දැන් පොඩ්ඩක් ඩිස්කෂන් එකක් තියලා ඉවරලා අපිට නවත්තන්න පුළුවන්. නවත්තලා ඊළඟ මීටින් එක අපි පටන් ගන්නේ හවස 7ට. Now this regarding this permanent secretary appointments. Yeah. I remember until mid 60s or so, we had this system, permanent secretaries, and then it started getting politicized, and ministers used to appoint their people as secretaries, either from the system or even from outside. But if you compare it with India, India still continues that permanent secretary system. Actually, I remember one of the headlines in the Hindu Times. That headline says, "Who governs India?" And the next line is, "Technocrats govern India." And in Indian case, most of the permanent secretaries are from technological related areas, they are training, and hardly any political influence. That's why their policies continue despite the changes in the government. But in the case of Sri Lanka, not only the change of government, even within the same government, if a minister changes, the secretary changes. Now we don't call permanent secretary, the secretary of the ministry. They change, and the whole policies will get completely different in some cases. So this is a very, very unfavorable situation, as you have quite correctly pointed out. Yeah. That is true, Lakshman. It's a very difficult subject for people to understand that when the government make policies, then somebody has to implement them. And the permanent secretaries are the ones who will implement it, and not the others. And even if the government changes, the policies that are made by the parliament has to carry on until it's cancelled or changed by the government itself. So government here means not a political party who is in power. Government is the collective decision of the parliament. That's what matters, isn't it? So that is not happening at the moment. So the main one crucial change that has happened is that the government has taken away the constitutional needs to have a permanent secretary appointed within that department with the experience, without the political interference. That's what has happened. So the general politicization that has taken place for years and years and years have brought us to this stage. Even take the economic crisis. Now, economic crisis, actually speaking, we have not done anything yet to try to recover from the economic crisis, like reduce expenses at least to start with, never mind the productivity. So this is a huge problem. So we need to do something to try and get this fundamental problem sorted. And also in the referendum number 2 item, I think better to include, now you have said they should not be changed subject to some factors. We should include also the political interference is not there. Item number 2. Yeah, we don't, once we got anything like this into the constitution, then nothing else will change it. So you can't get political interference into it if it's in the constitution, because
once if you get these, say, 10 items into the constitution through a reference, say, shall we get, say, 8 items were approved by the people, so therefore we got 8 items into the constitution, then the government, judiciary and everybody else will have the responsibility of doing the constitution according to what the people have voted for. So we don't have to get involved with any more than that, because there are experts to it. We are not the experts into that, and the change will happen. So that's what I think, Lakshman. Because we already started this with this language, we're not changing anything at all. At least if we get somewhere, that's a good thing. Yeah. Any other questions at all? Anything? Also, this business of independent commissions, I think we have seen what happened during the Hapalne regime. Yeah, they had several independent commissions, including what is this, FCID or something, especially. They're not independent, isn't it? So but independent, but it was highly still politicized. Yeah, exactly. So if it's in the constitution, then somebody has to decide how these default position will come to a particular commission. So it's not by the politicians, you see. That's what matters. So I mean, you know, when you have the boards and everything else in Sri Lanka, you have certain default positions. Say, head of department from Galle will be here. Head of department from what other department will be here. It doesn't come by name. So even the commission should have such default positions, so that it doesn't depend on a name or a color or an age or a gender or anything like that. There is a comment on. Can we make any comments later by writing to you, please? Yeah, I think it's good, because I want to create as mentioned in the chat also, that explanatory link to everyone, so that anybody can want it, have an explanation. I think it's best done probably by a video link or something like that. Then only people understand, rather than writing. Puluwan nang Singaleng hari Demaleng hari, it's better, because we need the normal people to understand why we want this in the constitution. That is the idea. That's what I also thought, the normal, because when we talk about disability, people in Sri Lanka will not be able to understand as we understand in the UK and other countries. So exactly. So that is one issue. And then the other thing is, if we actually look at the social responsibility in Sri Lanka, it's more politicized. You have various money being given to people based on the political recommendation. It doesn't go in with a proper assessment of when and who should get it. So these are the reasons why we want to, revise all these things. But it's better done through a referendum, so that nobody else can start criticizing it unless you go back to a referendum to change it. That's right. Yes. That's why. So that is why it's important to do that. So we are trying to promote it slowly, but it's good if people can get involved and give explanations. Best would be a video link or something, or in writing, so that we can create a small clickable explanation to every item, so that this is the. Nilmini, you have a comment. Nilmini. Thank you very much. Yeah, Nilmini, you have a comment. Hi, it's going back to this question about understanding. I think with referenda, it's really difficult, because any referendum is going to be really, really difficult for ordinary people to understand. I mean, we've had that problem here in the UK with the Brexit issue, because there's so many issues, and for an ordinary person to think through all the repercussions and everything, vote, leave, stay in, it's enormous. And so even if you were to give little clickable buttons explaining what this means, that means, I think executive presidency and that sort of thing, it's quite tough. There's a tough concept for anybody to really get their heads round. The other thing I was just thinking at the moment, ordinary people's priorities are, can my kid eat tonight? What am I going to give for his meal in the morning? So until we get to a situation in the country where
parents are not letting their kids go to bed hungry, and not worrying about the basics, about can I get my grandmother her medication in the morning. I think these are quite difficult concepts for people to get their heads around. That's Yeah. my only kind of Yeah, worry. agree. Agree, Ilvili. It's quite difficult to understand what repercussions will be, because what kind of manipulations that will come in is a question. But whatever it is, we have to start somewhere, and what we have mentioned here is what should actually go to the referendum if it ever comes through. And these are most of the people's values. They support those values, and that's why we want to get it through. The other thing is, I've just come back from Sri Lanka after visiting for 2 weeks, and lots of people actually looking to exactly see how to sort this problem out, because what people try to understand, try to teach, doesn't come out in the publications, in the papers or whatever, because by just going through the news or papers or publications, you can't really grasp the people's vision or mission or what they want to do. And I have a feeling that lots of people will learn this kind of thing and spread the news because they are more interested in trying to find a solution to the problem. So I'm not saying everyone will be interested, but there is a lot of interest to that. They all have problems with their food, their other things, and lots of people share things. I mean, I went to school. Some of the teachers, say for example, bring 2 lunches into the school. Some people have in a school have a small store for food and everything that can be shared. And can you imagine, I mean, some schools, when schools have regulations saying we want shoes in the school, they have dropped the regulation and say, okay, we can wear slippers all the time in the school. That's not a regulation anymore. So people are adapting and people are thinking about how to sort that out. I understand your issue about having no medicine in the hospital and so on. But by trying to give a dose of medicine is not going to sort that out. Say, for example, I've seen people trying to collect money for treatment of cancer. Now, cancer is long-term treatment. We know that the protocols, you have to adhere to it. Otherwise, you cannot achieve the outcome that other countries achieve unless you stick to the current protocol. So just by giving 1 dose of a cytotoxic drug, you're not going to get anywhere in relation to the outcomes. And that's why it's so important that we actually sort out the root cause of the problem. Then only we will be able to get somewhere. So at least some of us understand the root cause. It's good that we try to tell others, this is the root cause, let's address that, so that we will get there at some point. Is that okay? Yeah, I mean, I understand where you're coming from. I'm just thinking in terms of the available funds as well. Now, if you're thinking in terms of a system of welfare benefits, like a welfare state, to provide support through child benefits, unemployment benefits, and all of that, does the Sri Lankan government actually have the money? I mean, everything's been lost. So Exactly. where do you So start? wastage. Where do you start is the question. Yeah, there's a huge waste of money, as I shown you just now, and it's all political, and political stooges get it, and not the ordinary people. And the ordinary people, the poor ones become really poor. It's so expensive, anything. But I think at the same time, there's a group who has got even richer. So that is also there. So there's a rich poor gap is getting wider and wider and wider in Sri Lanka. So it's quite sad, but once you get there, you really see the difficulty. I just want to add to what Nilmini said and what Chula said. This is a really uncertainty will prevail in everything we do. That is where we can build the leadership. And I totally agree with you that the level of despair and hopelessness, it is immense, and it can just shut you down.
But sometimes what can happen is when we take action like this on one specific issue, other issues come to light. There's like a chain reaction. We have to keep hope alive for that to happen. For instance, if you look at in the recent last week, this 2 days ago, Ranil Wickremesinghe had a 200 million rupee tamasha. What were the MPs even saying? You know, my constituency doesn't have to eat. So I am at least say this is not the best for us to do now. I need a certain figure amount. Nobody spoke. So that is the tragedy of our country. And I had once done a little research. We have 22 million people, 25,332 square miles. And we have 225 MPs, which means every 113 miles we have an MP. And our country should be the most prosperous, well-governed, well-taken care of citizenry. So having said all of that, I think let's take, if we keep to a smaller geographical area, like for instance, we are working deeply with the principals in the Kalutara district. When they begin to agitate, I'm sure there will be a ripple effect to other areas. So is that hope alive that we must continue. And I'm not discounting what you said at all. People are waking up in the morning and they're thinking, can I have a cup of tea and a slice of bread? But we have to identify the willing and work with them. There's no other choice. Yeah, thank you for joining, Soraya. It's so early in the morning for you. No worry. I'm so grateful for your comment. Yeah, we are trying to do what we really can do. And I think we have to be more peaceful and more analytic in the way we are going. And I think in 10 minutes time, we are starting the next meeting, Soraya, so you'll be leading that. And then I think the Kalutara principal agreed to make a small brief presentation about what the current situation is. So you will understand from the ground level exactly what the situation is before we start the next session. So we got only another 8 minutes to go. So shall I close down here now and restart in say 8 minutes, because this has to go into the record and then only I can restart the other one, if that's okay. Okay. Is that Will all right? the same people, those on this call also join us? No, the teachers will join. There'll be quite a lot of principals joining, I believe. Yeah. Okay. All right. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for everybody. Thank you. Okay, bye. Thank you. It's the same link, right, Chula? Same link. It should work with the same link, but we've sent a separate link. What you got is your one. I sent it last. Yeah. Okay, thank you. Yeah. Thank you.